Асшьқәа қыҭа инхо Жьиаа рҭаацәара зегь реиҳа ԥхасҭа рнаҭеит иаҳхысыз амшцәгьа. Дара ара инхоижьҭеи шьҭахьы 20 шықәса ҵуеит, аха ари аҩыза аӡхыҵреи адгьылҳәазареи рымбацызт. Ашьхарантә асы ԥҿыбгеит, рыҩны арнааит, адгьыл еиҩнашеит, ахәыҟаҵарҭа ҭыԥ нышәла ихнаҩеит. Сашьа еиҵбы иакәын иҟаз. Я вот мшес позвонил, ақәа аналага. Иҟеи, сҳәан, ақәа леиуеит, иҳәеит. Потом исцәымӷхан, 8 позвонил, уа макьана қәыԥш илеиуеит, иҳәеит. Как раз в Пицунде, в Лиӡаве, Зхыблагьы ианалага. Нас санас, иҳәеит, аба арахь уҩеи. И вот этот одновременно, вот это оползень пошла. Ахәыҷқәа сшәан шәдәылҵ, иҳәан, короче, идәылҵт. Кәтышә шәи, ну, штук 200, наверное. Всё вода унесла. Ақәа аналагеит, акны имамзи, имышьҭит. А вот адуқәа хәыҷык иҟақәаз, на улице, которые были, выжили. Уигьы иахьа шьымҭан ақәцәаҿ иқәгылан. Как они выжили, я не знаю. Иҩнахаан аҩыза ҳабацәа, ҳабдуцәа зегьы инхон, а такого ижәымбаӡеи, ҩхьыгьы хца. Сейчас я вам покажу, та гора тоже насколько села. Ари аҳабахәгьы с той стороны также ушёл. Иахьа шьымҭан Анқәаб иҽҳнеиуеит рҳәеит, он тоже в курсе. Нас иҟало ҳбап. Абри ижәбо аҭыԥ аҿы аҟьаҟьара, ашәырхқәа еиҭаҳан, амандарин, ахурма, араса, аха иахьазы ара зегьы еилажьуп, ааха ӷәӷәа роуеит аҳаҭгәынқәа. Сыҩны аҵкьыс убриоуп еиҳарак сгәы ԥызжәо. Ҳаҭгәынгьы убаӡом, да? Нету ничего, не осталось. Иумҳәар ҟалом илакәу шахҭыск, жәҩани дгьыли анеилалоз аамҭазы, аԥсабара аҽарцәгьаны зегь анаҿнаӡәӡәаауаз, кылҷарацк аԥырхага амоуит ажьира. Ажьира аҭыԥ аԥсахит, аха кьыс амамкәа. Акәша-мыкәшагьы адгьыл еибгоуп, уи анцәа илԥха иахьчеит ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥшәмацәа. Саҭбеи Жьеиба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп, Леон иорден ианашьоуп. Иашьцәеи иареи. Аԥсуаа унеишь-уааишь ҳәа ззырҳәоз раб Шамел Жьеиба иус иацҵо иааргоит имырӡкәа. Ара лимонуп, ана карликовый, сентиабрский. Абжак агеит, аха иаанхаз ыҟоуп. Абригьы алқәа абас еиҭасҳаит, акьывь иақәсҵап ҳәа сгәы иҭан. Изҳар. Аҭаанхеит. Абри аҟьаҟьара ԥхасҭа ыҟаӡам, аха абри ҳахь адгьыл ҳәа зедоз ижәбоит нахьхьи. Асасцәа згым гәараҭоуп, иҿырԥшыгоуп зегь рыла, аха. Ари агәараҭа Чеџьыкла, агәараҭа араикомцәа, адынацәа хыҵны абри аауан, аџьмашьра, шәашәишьра, арҭ рабацәа умакала ус аколхоз аҟамзи, усҟан аколхоз аан аус руан, ҭаҳцәала ихыҵны, рыфатә ыҟан, рыжәтә ыҟан, цәажәаҩҳәара иҟан. Уажәгьы анцәажәаҩҳәара рыхәыҷқәа рааӡаратәы иҟоуп, ахәыҷқәа шьҭа ихацәқәа ашколқәа рҭоуп, сашьа иҭоуп, ада иҭоуп, аха абри аҩныҟаны, абра ԥсҭазаарас, абра иаангыланы иҟан, аха рыҩнгьы шьҭа икаҳауеит, жәбои, ишьеит. Инааит хәыҷык ара анаарақәа иамоуп, икаҳауеит, ишәынахәыла режь изом, ихцәо рыздыром, ихаауа рыздыром. Са сабжьеит абри уаҟа амыз, схы акрырымҭар руот ҳәа саама, аибашьцәоуп. Абас арыцҳара акамет иақәшәҭбарҭауа. Афотосахьа мамзар авидео инагӡаны иаанарԥшуам ари аҭаацәараҿ иҟалаз арыцҳара. Шықәсыла идырҳауаз рмазара рнахандеи зегь шырцәыӡыз сааҭқәак рыла. Иаҳбаз акыр ҳгәы ҳнархьит. Амҩа ҳақәлеит Алаҳаӡыҟа. Араҟа 300 ҭаацәара рҟынӡа амшцәгьа ԥхасҭа рнаҭеит. Ҳҭыхрақәа раан Қәҭарба Заира лынхарҭа акәша арыцқьара иаҿын. Аиашазы амчқәа еизхомызт. Ақыҭа хада Дауҭ Жьиба атрактор аԥсҟы кны аусзуҩцәа дрывагылан. Заира лылаӷырӡ лзынкыломызт. Амшцәгьа аныҟала лара адәахьы дыҟан. Аӡы анышьҭыҵ даго иалагеит, аха лгәылацәа рымчала деиқәдырхеит. У меня дети были дома, а больше никого не было. Дети были на втором этаже. А когда начала вода подниматься вот сюда, и я говорю: «Ворота открою», ҳәа сыҩны сцеит. Я мальчику сказала, вот 12 лет, 10 лет. Сказала, думаю, открою ворота. И я как побежала ворота открывать, и меня так понесло. Водой вас понесло? Водой понесло. У меня вот зубы, всё, у меня вот, я еле-еле обратно докатилась до этого, до забора, держалась за забор. И вот 2 часа я вот под дождём, а забор хахь сықәтәами. Заира лыԥшәма Виачеслав Ӷәынџьуа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистын. Иара шықәсык аԥхьа иԥсҭазаара далҵит. Лара лхала аҩны дахуп ҳҳәар алшоит, лмаҭацәа зны-зынла ишаауагьы. Амшцәгьа лыҩны актәи аихагыла аԥхасҭа анаҭеит, луҭраҭых ыҵнаӡәӡәааит, аанда ыҵнахит. Араҟа иҳәатәуп Гагра раион ахада Иури Ҳагәышь идҵа ҟаҵарала ахадара аусзуҩцәа гәыԥ-гәыԥла рҽеиҩшаны ҭаацәацыԥхьаӡа ишырҭаауа. Арҭ амшқәа ирылагӡаны русура сааҭкгьы иаанырымкылеит, рхаҭақәагьы амшцәгьа ааха шрынаҭазгьы. Аусурақәа цоит Бзыԥҭа аҳабла, Гагра ақалақь, Ԥсахара ақыҭа, Алаҳаӡы, Лӡаа. Аҭаҳцәарақәа ҳахьырҭаауа, нас, иашаҵәҟьаны, аԥхасҭа ироуз еиԥшӡам. Еиҳа иӷәӷәаны аԥхасҭа зауз ыҟоуп аҭаҳцәарақәа, еиҳа имаҷны изауз ыҟоуп аҭаҳцәарақәа. Нас, иахьатәи аамҭазы ҳусура қәкыс иамоу, иааизакны араион ахы-аҵыхәа аԥхасҭа иҳауз зегьы еидкыланы, информациала еидкыланы, аилкаа ҳаура азыҳәаны, абри ауп хықәкыс иамоу ҳара ари абжьарак ҳусура. Иҟоуп аҭаҳцәарақәа хыҵакырҭада иаанхаз, зхәыҷқәеи зыхшареи даҽаџьара зуаз ҭынхарахь изгаз, змашьынақәа рҿы иҭаианы ицәоу, ауаа еидгыланы рыҩнқәа рыцқьара иаҿуп, араион ахадара, аҳәынҭқарра ахадара, атехника иҳалшо ала ацхыраара раҳҭоит, аха араҟа ижәбарҭоуп шәаргьы иахьҭышәхуа, амҩақәа даара аԥхасҭа ӷәӷәаны ироуеит, ацҳақәа аԥхасҭа ӷәӷәаны ироуеит. Иахьагьы зыҩнқәа, згәарақәа аӡы макьана иқәтәоу, аӡы ихабалак имцаӡацт, абас еиԥш иҟоу арыцҳарақәа, ауадаҩрақәа ахьыҟоу макьана ирацәоуп. Алаҳаӡы ақыҭан ааигәа иаадыртыз амашьынаҟаҵарҭа аҭыԥ узымыҩнало иҟоуп. Араҟа 40 сантиметр аӡы аҩаӡара шьҭыҵит. Аелектроника, амашьына агәаҭаразы акомпиутерқәа аусура иаҟәыҵит. Иахьазы анаплакы аус аанкылоуп. Миллионк аҟынӡа аԥхасҭа ҟаҵоуп, иҳәеит амашьынаҟаҵарҭа анапхгаҩы Џьамал Ккьын. Зегь анара кредитк гашәа ҟаҳҵақәан, аха зегь ԥхасҭанатәит. Зегь ҳәынҵәын, хымш цоит иныгра аҿуп. Уи шьҭа абарҭ зегь еиқәыршәаны ҿыцынтәала ҳалагахроуп иаҳҵо. Ҳамҩа ҳархеит Гагра раион ахь. Ԥсахара ақыҭан амҩан игылаз аԥацха ҳнадгылеит. Аԥшәмацәа рхатә џьабаала идыргылаз зегьы аӡы иагеит. Аҭыԥантәи ауааԥсыреи аԥсшьаҩцәеи еицгәарҭахьаз Кәыкәсқьериаа рԥацха аҟынтәи акагьы нымхеит. Аԥацха ҳасабла ара игылаӡамызт, ари хыб ижәбо, абрахь хәыҷӡак иаашәырҳәыр, ижәбоит аԥацха ахьықәгылаз, абра игылан аԥацха, аҿыцны иҟаҵаз аԥацха, нас аӡы анышьҭыҵ, ус иҟалеит, ахыб заҵәык ааннажьит, абанкет атәы, ҿыцны иаахәаз рызегьы, аскамоума, астолоума, рызегьы абри ахыбра ижәбоит, убра иҵоуп, аԥырхага ӷәӷәа цәгьалаҵәҟьа иҟанаҵеит. Иааиз глава администрациа Гагринский раион ҳәа иҳамоу аҷкәын дыҟан, абра игәарҭеит, избанзар Гагра ирацәаны ахҭысқәа рацәаӡаҵәҟьаны иҟалеит, ирацәаны ауаа ирыҵалеит, аԥхасҭа ӷәӷәаны ироуеит, убри аҟынтәи ҳазхәыцуеит, ишьақәҳаргылоит ҳәа рҳәан, ицеит. Ԥсахара ақыҭагьы ааха ӷәӷәа иоуит, аха ҳалалартә ҭагылазаашьа ҳамамызт, амҩақәа ахьԥыҽҽыз иахҟьаны. Араҟа иҳәатәуп ақыҭахь ишааз аҭыԥантәи аволонтиорцәа ҿарацәа, дара хәҭаацәарак инареиҳаны ацхыраара рырҭеит. Ҳамҩа ҳархеит Лӡааҟа. Араҟа аҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩуп. Амҩадуқәа ррыцқьаразы изыхәҭоу аусбарҭақәа аусура иаҿуп. Имҩасуа аӡиас маҷ иаанагаз агәам рацәоуп. Ари ижәбо аҭыԥ аҿы ацҳа хын. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы ацҳа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ахыркәшарахь инеиуан. Амш цәгьа аныҟала ашьҭахь ирацәаҩуп аԥсшьаҩцәа иқәҵны ицаз, аха иҟоуп иаанхазгьы, урҭ ҳрыҿцәажәеит. Да, было два мощных потока. Один, когда закончился, где-то был приблизительно час прошло, около часа, вода вроде бы, ну, так, спокойнее начала сходить, и уже начали тут потихоньку разгребать, чтобы что-то как-то благоустроить. И потом ещё одна волна началась. Многие, когда вторая волна началась, многие очень испугались, боялись, что вот фундамент, если не выдержит в доме, он у нас тут один, если бы он пошёл, то он бы сносил на своём пути. Лӡаа ақыҭаҿы инхо Иури Саҷанаа инхарагьы аԥхасҭа ӷәӷәа иоуит. Абырг илаӷырӡ аанкылара ицәыцәгьан, ианигәалаиршәоз ҭынч иштәаз, аӡы шрыжәлаз. Ҳазықәшәазоуп. Сыԥсы ҭаны сахьынӡаҟаз, иааҟасҵоз. Амашьына гылан, абра аҷкәынгьы дааин, амашьына неигылан. Амашьынақәа ҭаагеит, амашьынақәа ҭыганы, нас ҳгьежьны ҳзымааӡеит, схозяйка абра аҩны дыҩнагылан. Аҷкәын иҩызаки иареи, абра Славик Ҳадаҟа Пкьын, иҷкәын дицны дааин, дышьҭыхны, ну, абас аӡы далагылан. Абна аԥенџьырқәа аӡы хыҵны. Абра икажьу зегьы абна еилаҩныгара иаҿуп. Анаҩс ҳамҩа хан Гаграҟа. Араҟа ҳҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аҭыԥантәи адепутат Мураҭ Жьиба дҳацны аԥхасҭа зауз аҭаацәара ҳарҭааит. Ауаа ртехника, аҩнымаҭәа зегьы адәаны игылоуп. Только мои домики, это 3 миллиона, я в кредитах. А остальное я в доме, то, что было, мы по два контейнера уже выбросили. Просто, ну, нереально в них спать, как-то хотя бы первое время. Кухня, 150 тысяч только мой диван стоил, мы всё это выбросили. В этот день люди были, все они встали, уехали. То есть эти все деньги ты возвращаешь, то есть без нуля, ну, без денег ты остаёшься. Ну ладно, без денег, ну хотя бы что-то бы, если целое выжило бы, как-то бы на первое время. А у нас, ну, ничего не осталось. То есть я без вещей осталась. Точно так же мои дети, впереди школа, кредит, это, ну, в России мы брали это, то есть каждый ежемесячно надо оплачивать. То есть если ты не оплатишь, а как сейчас оплачивать, если у тебя людей нет? МЧС, вот мы вызвали, благодаря МЧСу, то есть до часу, до 2 часов ночи у меня вода как стояла вот так, так и стояла вода вот так. То есть мои дети без конца ревели, плакали, мы в воде ходили. То есть посмотрите на мой голос, я не знаю, в дальнейшем вообще у меня всё нормально будет в такой воде ходить. МЧС пришли, ребята помогли. У меня с Адлера родственники приехали, канавы здесь очищали, то есть люди уже не знали, что делать. Благодаря ему у нас и вода чуть-чуть уменьшилась. А на следующий день, естественно, мы всё то, что было, у нас парень есть Дато, он привёз контейнер, поставили, ребята, по два раза мы все выбросили. То, что в доме было, то есть хуже бомжа мы стали. Аҩны сыҟан, ааи, аҩны аӡы ус иаразнак идәықәлоит ҳәа ҳааӡамызт. Нас амашьына даже ҳгәарԥаҿы игылаз, аҩнахьы имдәықәла, и, ну, агәылацәа ҳацхрааны адәахьы идәылҳгеит, короче. Абранӡа аӡы ыҟан, абри ихыжәбо абас. Ахолодильникқәа ҩба, машинка стиральная, сцәыԥхасҭахт, всё. Ауааԥсыра ӡыла иахьынӡарылшо еиқәдыршәоит. Афымца алашара акәзар, хәҭа-хәҭала аиҭашьақәыргыларазы аусура иаҿуп. Акоммуналтә усбарҭақәа, атехника, зегь уахи-ҽни аус руеит. Иаарласны еилкаахоит иааизакны амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа ахьынӡарацәоу. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.